Ɛ malɛ kɛ nhiam ɛn i̱ bia kɛ mal gua̱a̱th mɛnɛ. Ɛn dämandun Cäŋ Kuɔth Nyak, ɛnɔ, announcement ɛn go̱o̱rɛ ni ɣöö dee lat kiɛ dee lar yɛ. Ɛnɔ, mi ji̱ ram mi te rɛy wec kä Gambela, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä class thok naath bä jɛ tok, ɛnɔ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee ŋi̱i̱c dee jɛ tok kä thok naath. Mi ji̱ ram mi te kä Gambela kä go̱o̱rɛ jɛn ɣöö deri ŋi̱i̱c thok naath deri jɛ guɔ̱ɔ̱r, ɛnɔ, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö deri contact kiɛ deri comment kä jɛn video mɛni, you know. Price is negotiable, ɛlɔ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn ruac kɛ kui̱dɛ, ɛlɔ it range dee te kä 250 birr a wä kä 500 birr. So gua̱thɛ ci kɔn rɔ dan liŋ kɛ jɛ mɔni, you know. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn cu cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ ɣöö ŋa̱c economy kɛ ni ɣöö jiäk rɛy wec kä Gambela, but ŋäc yɛn bä ni ɣöö ram mi ŋi̱i̱c bä, of course, la duɔ̱ɔ̱r la ja go̱o̱rɛ kɛ ɣöö bɛ thok bä jɛ ŋi̱eec. You know, reason dan in go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bä ŋi̱i̱c kɛ yio̱w kɛ jɛ ɣöö nɛy ti ŋuan tämɛ ci kɛn na go̱o̱rɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ bi kɛn class bi kɛn ɛ guɔ̱ɔ̱r mi ci go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi thop baŋ lɔrɛ baŋ. Kɛ ɣöö kɛ kɔr gua̱th mi bɛr ci nɛy go̱o̱rɛ ni ɣöö dee nɛy thok ni ɣöö dee nɛy a ŋi̱i̱c lɔrɛ baŋ, but cɛ kɛn den ca ja guɔ̱ɔ̱r kɛ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, ram mi go̱o̱rɛ ni ɣöö derɛ class derɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ bi ŋa̱c ɛn ɣöö yio̱w tin kɔn dɔ̱ŋ dee raar rɔ dee register kɛ kɛ, ɛ 200 jɛn 500 ɛ wä kä 500. So, and that range, dɔ̱ŋ dee rɔ kä 300 kiɛ 250 kiɛ 400 kiɛ 500 bɛ ku base kä gua̱a̱th dan dɔ̱ŋ dee raan dee rɔ dee register thi̱n. La pek nɛy tin kɔn go̱o̱rɛ 20 students. 20 students kä rɔ̱diɛn, kɛn go̱o̱rɛ mɔ. Ci ɣöö jɛn pekdiɛn, but la mi cɛ 20 student cɛ kɛ jek dee class dee jɛ tok, kiɛ cɛ 15 student jek dee class mɔ dee jɛ tok jɛn luɔt ɛmɔ. Cɛ lan ɣöö ɛn pek nɛn diaal kɔn ɛ ba ŋi̱eeci kɛ jɛn 200 nɔ. Cäŋ wen kä 10 kiɛ 20 bä thilɛ problem, but min go̱o̱rɛ lo̱ŋ ɣöö bi raan bi jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ni ɛl, ɛn ɣöö bä class bä jɛ tok go̱o̱r nɛy ti jɛn 200 kiɛ nɛy 15. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee class dee jɛ tok kɛ jɛ. Kɛ cɛn class ɛn dee tok kɛ ram kɛl nɛy rɛw nɛy diɔ̱k nɔ. Ba dhil tok kɛ nɛy cop kɛ 15 kiɛ nɛy jɛn 200. So mi ji̱ ram nhɔk ɛn ɣöö dee ti thok Nuäär dee jɛ guɔ̱ɔ̱r kä Gambela, nɔ bi go̱r nɔ bia contact kiɛ bi gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ, then kä bia jɛ thop bä. Class bɛ depend kä cäŋ dan ɛn wa nɛy tin kɔn in go̱r nɔ dee class dee kɛn guɔ̱ɔ̱r wakɛ jɛ kɛ jɛ. Cɛn class cɛn bɛ tok paŋ. Ɛnɔ, kä tin banɛ ŋi̱eec bä kɛ ti thia̱k thia̱k ɛlɔ̱ŋ, jɛn thok Nuäär mi da̱rɛ ŋi̱eec kɔnɛ, a, e, i, o, u, kiɛ banɛ ŋi̱eec bä kɛ abacada i̱ depending kä mi da̱rɛ nhɔakɛ nɛy tin kɔn tin ba ŋi̱eec kɛ kɛn diaal ɛ kɛl ɔ. But I will prepare a, e, i, o, u, ko bi dɔ̱ŋ dee nɛy ti ŋuan dee kɛn kulɛ join. But ciɛ jɛn a diɛn jɛn a mɛn di̱t ɛlɔ̱ŋ, ɣöö dee kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö rɛy bani la ka jɔwdiɛn la ja naŋ kɛ di ko jɛn da̱a̱n a kuac kɛ tämɛ. So kä ŋi̱i̱c ɛmɛni bɛ ji̱ ŋi̱eec kɛ ɣöö dee ri Bible dee ri mal kuɛn kɛ pɛth. Ko ba ji̱ ŋi̱eec kɛ käk bani, ba ji̱ ŋi̱eec kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee ri riet dee ri jɛ käk kɛ jɛ ɛn ɣöö riet ɛmɛ ca gɔ̱r di. Ɛnɔ kä bi ŋa̱c ɛn ɣöö riet ɛmɛ ca gɔ̱r jɛ kiɛ ka̱n gɔ̱r jɛ, depending kä ta̱a̱dan ɛn dɔ̱ŋ ban class ban jɛ guɔ̱r kɛ jɛ. So go̱r ɛn ɣöö bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Nhɔkä jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee kɔn class mɔ dee kɔn guɔ̱r. Ɛnɔnɔ nɛy diaal kɔ̱kiɛn, ɛnɔ, mi dɔ̱ŋ nani. So I'm sorry kɛ dɔ̱ŋ mi nani, but bi yɛn tutorial bi yɛn ka jek kä online diɛw jɛ cɛ ti ŋuan lo̱ŋ cɛ kɛ lath kä online. Nyɔk ti class kɔ̱kiɛn ti kɛ thi̱n. Ɛnɔ, guiɛ jɛ nɔ mi ci raan wä ku prepare ni online class tämɛ. Ɛnɔ, thilɛ nɛy ti la ja̱a̱t tɛn. So go̱o̱r jɛ nɔ dee physical class dee jɛ tok kä rɛy wec kä Gambela. You know, I have to survive. Ŋäc kɔnɛ, kɔn diaal go̱o̱r kɔn dee kɔn survive, ɛnɔ, kɛ mi ŋi̱i̱c ci bi ŋi̱i̱c lɔr baŋ bi dhil ŋi̱i̱c kɛ yio̱w. Ci ri mɛn cä lar mɛn dan riw nɛn ŋuan, ɛnɔ. Mi ci wä thop duɔ̱ɔ̱r lɔr baŋ kä kɔn kɔn wɛr ci raan a go̱r nɔ bɛ class bɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r kiɛ bɛ mɛn dan lat kɛ bɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. So kɛ kui̱c mɛ cä cu prepared ni wä nɛnɛ. Ram mi go̱r nɔ bɛ class thok naath bɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r go̱r jɛ nɔ bɛ yio̱w ti cop kɛ 250, 300, wä kä 500 bɛ kɛ yuɔr piny. So bi kɔn class mi kɔn kulɛ tok. Ɛn class mɔni per week diɛw jɛ dee ra dee ja ten kä diɔ̱k. Ɛnɔnɔ kä session dan, ɛlɔ kiɛ class bɛ yi̱k a thaak kɛl kä ruat mi ca lar jɛn thaak mi na ji̱ kɛ jɛ ca thaak mɔ ca jɛ bi bɛl. Ɛn thaak kɛl mɔ kä ruat banɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ mɔni bi kɔn tin la very important kä lesson mɔni banɛ kɛ cover kɛn diaal. Ɛnɔnɔ, la diɛw jɛ derɛ ti kɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k ɛn class dan, mi ji̱ ram mi ma nhɔk kɔ bi continue. Ku depend kä ta̱a̱dan ci raan ci class cɛ jɛ liŋ kɛ jɛ, ku thuɔ̱k kɛ pay kɛɛl, ku thuɔ̱k kɛ pɛth da̱ŋ rɛw, ku thuɔ̱k kɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k. As long as ci tekɛ understanding kä gɔaa kä thok naath, and then thil i̱ problem deri class bä deri cu päl. Ɛnɔnɔ rɛy class mɛ thilɛ certificate te ba thop thi̱n, ŋäc kɔn ni thilɛ license, dɔ̱ŋ dee na kulɛ muc kɛ certificate, but go̱o̱rɛ jɛ ni wä bɛ lɛ la latdä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So please go̱o̱rɛ jɛ ni wä bia join kä class mɛ, go̱o̱rɛ your support bä ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ŋäc kɔn ni wä ɛn tämɛ ca thok naath ca jɛ ŋi̱i̱c mɛn dɔ̱diɛn in guiɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Ca jɛ ŋi̱i̱c cäŋ a luak Kuɔth dee dan ila thok naath la jɛ ŋi̱i̱c kɛ thi̱n ca jɛ päl. Right now my target go̱o̱rɛ jɛ ni wä dee man di̱i̱n dee kɛn ɛ join, you know, man di̱i̱n in kɔn go̱o̱rɛ wä dee raan dee rɛ Dee thok naath derɛ jɛ ŋa̱c bä. Dalkoc thia̱k ɛlɔ̱ŋ mi ti Gambɛlɛ. Dee ŋi̱i̱c kä Dalkoc ɛnɔ kɛ cäŋ däär thaa 1 kiɛ thaa 2 dee class dee jat tuɔɔk. Mi ɛ thaa 1 bi cu thuɔ̱k jɛn thaa 1 mɔ. Mi ɛ thaa 2 bɛ thuɔ̱k kä thaa 2, the rest of the hour kiɛ thaani kɔ̱kiɛn bi ram jɛ wiaa lɛl gua̱r mi daan wi̱c jɛ lɛl thi̱n. Go̱o̱r jɛn ɣöö dee yɛn ɛmɛ, dee yɛn ɛ kam ni diaal in kɔ̱kiɛn. Mi ram mi go̱o̱r online class, of course, derɛ contact, but guic ɣöö dee lɛli physical class. Ɛ nyɔk, ta̱a̱ kä ɣöö kua material kua kɛ riali kä bä ce̱tkɛ buɔ̱ŋ ni ŋi̱i̱ckä, kɛ buɔ̱ŋ ŋi̱i̱ckä ba kam ni mɛn daanɛ ba ŋi̱eec kä ruaadɛ, jɛn ba kam kä naanɔ, kiɛ mi go̱o̱r ran ɣöö dɔ̱ŋ cɛn material cɛn bä jak na, of course, but dee ji̱ kam soft copy dɛ kiɛ hard copy mɛn ca riali kä mɛth ala mi tɔt. So depending kä nɛy tin kɔn ti ŋi̱eecä. Please, class ɛmɛ very important. Mi ciɛ guɔ̱ɔ̱r bi ŋa̱c ɛn ɣöö bi mi gɔaa bi dhil liŋ kɛ thok naath. Thok Nuɛri gɔaa yɛ lɔ̱ŋ, thok Nuɛri cɛ jiäk. Ɛn ta̱a̱ daanɔ ti kɔn kɔ dee kɔn class dee kɔn a guur kɛ jɛ kɛ kui̱ thok naath ɛ ɣöö di ala thokä la li̱wä mi ci naath ci kɛn ɛ guur, ci kɛn gua̱r, ci kɛn ɛ ŋa̱c. Ɛn täämɛ nɛ a nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ kä social media mi ci raan wä gɔ̱rɛ bɛ gɔ̱r kɛ bani ti ciɛ kɛn duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee raan derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ gɔ̱r kɛ jɛ. Banɛ mɔ ciɛ jɛn di̱t ni jɛn kɛ ŋäc kɔn nɔ mi ci wä ku raan kuc correct kiɛ jiök jɛn wä ciɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan la gɔ̱r kɛ jɛ dɔ̱ŋ derɛ gaak dɔ̱ŋ derɛ ŋɛny. So nɔmɔ jɛn nɛn yɛn mɛn te kä social media thil ram mi kua correct ciɛ gɔ̱r kɛ thok dan gɔ̱r jɛ kɛ jɛ thil ram bi jiök di. Ɛnɔnɔ, thok Nuɛri tëëkɛ expert ni kä gua̱rɛ. Mɛn dɔ̱diɛn go̱rɛ dɔ̱ŋ dee yɛn dhil ŋäc gua̱th ɛmɛ. Mi ŋi̱eec kɛ ji̱ kɛ thok ca ŋi̱eec ni ji̱ kɛ riet. No, ca ŋi̱i̱c ni ji̱ kɛ riet ni ɣöö riet ɛmɛ ca gɔ̱r nɛ ti nɛnɛ. No, ɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee duɔ̱ɔ̱r dee gɔ̱r kɛ jɛ. Depending kä jɔw dan ci liŋɛ. So jɔw mɔ mi ci liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci liŋɛ nɔnɔ thil riɛk dee riɛk gɔ̱r kɛ jɛ. Ɛnɔ kɛ ŋäc kɔn kɔn Nuɛri ti kɔn kɛ background ni ti go̱o̱l kä liɛŋɛ dan kiɛ ruac dan ruac kɛ kɔn. Ɛnɔ kiɛ wee dan ku kɔn riet ku kɔn kɛ pronounce kɛ jɛ. Ɛnɔ, mi cɛ naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn, ɛnɔ dɔ̱ŋ dee riw naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱diɛn. So dee gua̱a̱r dee tekɛ ŋu, dee tekɛ dɛɛk. But jɔw bani ɛ kɛl kä kɔn kɔn Nuɛri cɛ rɔɔdɛ gɛr. Ɛnɔnɔ, bia dhil ŋa̱c ɛn ɣöö rɛy riet Nuɛri bɔni tëëkɛ bani ti ci guut, ɛnɔ kɛ riet. Ɛnɔnɔ cɛɛt kɛ pa̱ny. Tɔt bani rɔ cɔal kɛ bani cɛk jɔwdiɛn. Bani ɣöö ruac thi̱n bɔni ɛn ɣöö bani kɛ ban ti kiɛn la guut kɛ riet kiɛ ci dee guut kɛ riet kä thok naath. Mi ji̱ ram mi mɔ te rɛy wec kä Gambɛlɛ kä nhɔk jɛn ɣöö ji̱n bi class bi jɛ guɔ̱ɔ̱r go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi ɛ contact kä Facebook dä, you know, bi duɔ̱ɔ̱r bi gɔ̱r gua̱a̱th mɔ kä bia nɛy ti kɔ̱kiɛn bia kɛ jiök bä nɛy tin kɔn tin thieek kɛ ro̱l Ethiopia tin te kä Gambɛlɛ. So dee ni student cop kɛ 15, 20, 30, 40, wänä kä 100 dee kɛ go̱r. But kɛ class kɛ bɛ kulɛ tok go̱rɛ 20 students. Ɛnɔ kä gua̱th ɛ thiäk thiäk ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ dee class dee jɛ tok thi̱n ɛ Duɔl Kuac kiɛ Dalkoc, ɛnɔ thiek kɛ rɛk tëë dee rɛk cɛ te gek kɛ rɛk tëë dee rɛk. So nɔmɔ derɛ ji̱ jakä ɣöö bi mal cop thi̱n bä ɛlɔ̱ŋ kɛ pɛ̈th. Ku depend kä ta̱a̱ dan dɔ̱ŋ banɛ wä jek kɛ jɛ, ku nhɔakä jɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee thok naath dee jɛ kuc jakä mɛ nhiam ɛn tämɛ, kä go̱r jɛn ɣöö ji̱ ram ɛmɔ go̱r dee rɛ support ni, I think dee rɛ support ɛ gua̱a̱th ɛmɔ, dee knowledge mi tɔt dee rɛ wä jek kä kɛ thok naath cäŋ ji̱ duŋ ni wän bä, ɛnɔ dee rɛ wä nyɔk mi lɛn jɛ. Ɛ nyɔk go̱r jɛ bä ɛn ɣöö mi dɔ̱ŋ tëë kɛ teacher bä ti dɔ̱ŋ ŋuɔ̱t ɛ tekɛn kɛ gap kɛ kuën dan dee ran dee thok naath dee rɛ kuën kɛ jɛ kiɛ dee riet dee rɛ kɛ gɔ̱r kɛ jɛ, please you can also join me. Dee rɛ class dee rɛ attend. Ɛnɔ nɛmɛ thilɛ mi go̱r puɔ̱c thi̱n. Ala ɛn thok naath ci ɣöö ciɛ gɔ̱r mɛn, first of all ci ɣöö ciɛ gɔ̱r jɛn bi i̱ ci ji̱n thok ŋa professional, no. Thok naath kɛ ɣöö bi tin cɔal kɛ rɛy bani, main thing kɛ rɛy bani ɛn ɣöö bi rɛy bani bikɛ ŋa̱c go̱rɛ time. Ɛnɔ ci ɣöö ciɛ gɔ̱r ci thuɔ̱k kɛ certificate ci ŋu lɛl, no, ci jɛn. Mɛn go̱rɛ thok naath ɛ ta̱a̱du thi̱n la ti thi̱n ciaŋ ɣɔ̱ɔ̱n jɛ ɣɔ̱ɔ̱n jɛ jɛn bi wecdan ɛn kua riet kua kɛ naŋ jɛ mɔ jɛn bikɛ ŋa̱c kɛ jɛ mɔni. The rest of the thing tin kɔn in gua̱c ɛnɔ banɛ ko jek rɛydɛ, kiɛ tin kɔn in cɛɛt. Guayɛ, jɔw mɛ jɛn dan in go̱rɛ dee ka̱m kɔn. Ɛn class diɛ jɛ bika nɛy ti di̱t, ɛnɔ ram mi ŋäc ŋa̱t ni wän. Ram mi ŋäc kuën a ëëni, ɛnɔ kiɛ ŋäc kuën a bacada ëë, ɛnɔ duundɛ ɣöö ŋäc ji̱ gua̱a̱r dee gɔ̱r kɛ bat kui̱ci kuëndiɛn, ɛ kɛn ɛ tin kɔn in go̱rɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee thok ɛmɛ dee kɛn go̱r, dee kɛn go̱r. Ɛnɔ duundɛ ɣöö mi ram mi mɔ wä tuɔ̱ŋ ni jɛ kä dɔ̱ŋ kui̱cɛ jɛ ɛn mɛ cualɛ a, okay, thil riɛk, negotiable bä from there dee ni jɛ lɛ wä jek, ɛnɔnɔ. Duundɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö nɛy tin kɔn kui̱c kɛ kuën kɛn nɛy tin kɔn go̱rɛ lo̱ŋ bä nɔ dee kɛ class dee kɛn attend. Ɛ jɛn jɔwdan in go̱rɛ dee nyuak kɔn kɛɛl ɛn ɛmɛ. Ɛn walɛ, ɛ cäŋ kä 6 kä pay 8 ruɔ̱n 2025. Go̱rɛ jɛn ɣöö ala kɛ jɛn pay 8 ɛmɛ dee tok thi̱n, kiɛ mi cɛ kɛn ɛ ka̱n student mal jek dee tok kɛ pay 9. Mi cɛ cua jɛn, then cäŋ ɛ on 15, on 16, 20s, dee tok kä jɛn pay 8 ti kɔn thi̱n ɛnɛ. Ko ɛ class kɛl kä ruaadɛ dee a tɛn guayɛ. Go̱rɛ bia gua̱r message gua̱a̱th mɔ, ko bä duni bä jɛ ji̱ kɛnɛ bia tekɛ mal, Kuoth Nhial puɔth yɛ. Bye bye.